Adam sualnak nai hrawm khawh nakhnga ding caah zumh a hau lo na zumh lo zongah nai hrawm na zumh zongah nai hrawm. Nangmah zumhnak khan Adam sualnak kha hrawmmi a si lo. Zeicahtiah cun hrinmi na si caah khan hrinnak khan Adam sualnak kha nai hrawm. Sinain Jesuh dinnak kan i hrawm khawh nakhnga ding caah zeidah hau ti cun zumhnak kha hau. Ka zumh a si siah cun Jesuh dinnak kai hrawm. Cucaah cun Adam sualnak keimah tuah ve lo i kai hrawm ning le Jesuh dinnak tuah ve ṭung lo kai hrawm ning a principle a muru hi ai khat cu. Ai khat nain ai dangmi cu Adam tu kha cu ka zumh a hau lo. A ruang cu hrinnak in a kalmi si caah si. Jesuh dinfelnak tu kha cu hrinmi ka si lo caah zumhnak in kai hrawm. I hrawm veve ning a principle kha ai khat ti kha vun chim ka duhmi si. Keimah nih pakhat te atu Adam sual i hrawmnak kong te ah hin van pe van hal ka van duhmi te cu atu Laitlang i Pathian rian tuantu hi Adam sual ai hrawm kan a hrawm ti cawnpiaknak le kan a hrawm bak lo kanmah duh ning tein kanmah duh thim te bak in biaceihnak kan in ko lai ti hi Laitlang ah hin cawnpiaknak pahnih a um i cucu Laitlang i cawnpiaknak pahnih nih cun Adam sual kan a hrawm bak ko ti le kan a hrawm bak lo ti kha pahnih in a kal caah hin hihi cawnpiaknak pahnih ah hin kan a hrawm lo tiah kan ti a si ahcun hi kan zumhnak thawngin hmailei i kan khamhnak hi a dawn maw dawn lo timi te kha vun hal ka duh. Uh, hitin sau deuh nawn te khin vun chim ka hiar ngai. A luancia kum kum 20 ka ti lai ma kum 15 kum 20 le kum 15 lakar ahcun Hakha hrawnghrang ah hin cauk tete zong a rak chuak i cu cauk tete rak chuakmi cu Adam sualnak kan i hrawm lo timi cauk kha rak chuak. I cu a ṭialtu cu tu cu ramdang a um cang i cun Rangkun i kan pa le lak i pakhat zong nih Adam sualnak kan i hrawm bak lo tiah cauk chapi chuah. An pahnih in US an um cang i atu cu an i thleng cang bak lai tiah ka ruah. An i thlen lo a si siah cun vei an i thleng cang lai tiah ka ruah cucu ka ruah chan hna nak si. A hlan ahcun Adam sualnak kan i hrawm lo ti hi a cawnpiaktu sayate pastor zeimawzat nih ralṭha tein a luancia kum 15 ah khan cun fakpi in an rak aupi. Atu cu anmah nih khan an hmuhchuah ve cang i an i let dih cang i salai te ka ruah i atu hi Adam sualnak kan i hrawm lo timi pastor an um tuk ti lo tinak a si. Ka hna an ka thei tuk ti lo. I zei khom hmanh selaw kha cu Laitlang contact kha ka hei chim bia ka si i Laitlang contact in na ka chim na ka hal caah Adam sualnak kan i hrawm lo an ti a si si ahcun Jesuh dinfelnak i hrawm khawhnak zong hi zeitik hmanh ah a lam an fiang kho lai lo tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Adam sualnak kan i hrawm ning a principle hi le Adam pahnihnak Jesuh dinnak kan i hrawmnak hi cuai a thlai zungzal. Adam ah kan thi, Adam pahnih, Adam pakhatnak kan thi, Adam pahnihnak kan nung ti kha cuai a thlai peng mi a si caah cun Jesuh min tampi lak i a min pahnih a min pakhat cu Adam pahnihnak ka si. A sullam cu Adam pakhatnak sualnak kan i hrawm bantukin Adam pahnihnak Jesuh nih a dinnak a kan hrawm te lai nak planning kha kha zongah khan a rak tel chihmi a si ti kha a tawinak in vun chim ka duh i nihin ni Adam sualnak kan i hrawm lo timi hna hi Khrih khamhnak kan i hrawm an ti zong hi an fian lo caah a si. Adam sualnak an i hrawm lo ahcun Adam pahnihnak dinnak zong hi lung ah an i hrawm awk si lo ti kha vun chim ka duh. Asi ahcun Adam sual kan i hrawm lo tiah a pawmmi pawl hi khamhnak an co kho maw? A kha tiang kha cu pumpak ah khan a va muti zong si kho men nain Adam sualnak kong hmanh an fian lo a si siah cun Jesuh dinnak kong kan i hrawmnak kong fian ding hi cu a hla ngaingai. An pianthar sual hmanh a si le pingpang an si hnga khi a har ngai. Cuticun tuah lo veve mi an si tikah Adam zongah kei Adam nih a tuahmi sualnak kha keimah pumpak nih ka rak tuah lo cu. Makha kha kong an fian lo si ahcun Jesuh nih a tuahmi dinnak keimah tuah lo i kai hrawm timi kha zumh awk ah hin fian awk ah hin a har ngai ngai khi hnuhmai an si caah khan a pakhatnak an zumh lo ahcun Hai hram a um lo ahcun hai tlai pau zong cu um a har ngai ti tluk khin ka ruahmi khi si. Adam kong fian lo ahcun Adam pahnihnak kong fian hi cu a har ko asinain thlarau cu a mak tukmi Pathian a si caah hla fung khat theihnak zong in mi nun a thleng khotu Pathian cu si e. A khi bantukin dah a si ti dah lo ahcun normal cun a hi bantuk interview biahalnak phun ah hin cun kei cu Pathian dawtnak an thei lai tiah ka ruat lo phot khi si. Sinain cuti ka ti tikah thlarau rianṭuannak ri ka khiah kha cu a si hrimhrim lo.